Ya, minggu ni macam kita sudah janji bahawa we will discuss on the moral and ethic. Now, moral and ethic maksudnya lebih kepada sebab minggu lepas kita sudah berbincang how the human creation kan, from a different faiths. So basically kalau kelas-kelas sebelumnya saya akan adakan perbincangan dalam grup. So sebab minggu ni kita akan menyentuh dari segi what they call it, kepercayaan from a different punya angles kan. Apa kepercayaan yang ada di dunia ni, especially we are trying to focus in Malaysia. So once we understand, so it's very easy for us to move further into apa orang bilang, dalam semangat toleransi antara kaum, dan ini juga akan membawa dari segi moral and civilization of the country kan. Sebab akhirnya yang kita mahu adalah, so what we need actually in this country, actually we want to live peacefully and happily kan. Dan kita of course kita akan ada cabaran-cabaran, dan cabaran-cabaran itu biarlah dalam bentuk yang what they call it, dalam cabaran-cabaran yang dalam bentuk misalnya macam mana kita boleh maju, how we improve our civilization. But in that sense, the first things that we need to understand is hubungan sesama manusia, which is a moral come into picture. Ethics adalah spesifik yang mana akan mengetengahkan dari segi peraturan dan perundangan yang perlu manusia ikuti. Sebab bagi yang ada faith ni, dia ada dua undang-undang yang dia perlu ikut. First, undang-undang dari segi agama ataupun dia punya faith, dia punya kepercayaan. Dan kedua sekali, what you need to follow, undang-undang adalah kalau you tinggal di Malaysia, then you need to follow the rules and regulation yang mana telah ditetapkan oleh kerajaan Malaysia. Ya, ini dua undang-undang yang kita kena follow. Ya, so sebagai orang yang berada di sebuah negara. Remember, dari segi moralnya, dari satu negara ke satu negara dia terdapat sedikit perbezaan ya, dari segi penerimaan dia kan. So sebab tu di dalam sebuah negara kita juga perlu menerima dari segi perundangan-perundangan yang terdapat dalam sebuah negara, selain daripada peraturan dan peraturan-peraturan yang telah yang perlu diikuti menerusi ajaran-ajaran kepercayaan. Jadi itu yang paling penting. Kalau kita tengok dari segi these three major area within the ethics. So before we talk about dari segi kepercayaan kan, saya mau bagi tahu dulu bahawa sebenarnya dia ada tiga major ethics kan, recognized today lah. Satu, you need to understand what they call it meta ethics, and then we talk about normative ethics and applied ethics. So these three you need to understand, but this will be touched later in detail after we understand apa yang kita maksudkan dengan dari segi kita punya kepercayaan. Biar kita cover dulu the bigger picture before we go into details. Is it okay? All students, are you okay? Yes, sir. Okay, thank you. Yeah. Okay, now we move on to the first thing kan, yang kita perlu understand adalah dari segi faith ni. Yeah. So we know that in Malaysia and other part of the world, kita tahu bahawa benda yang melibatkan keagamaan ni will never ending. If you fight with the religion things, will never ending, because numbers is so vast and bilangan manusia yang terlibat itu terlalu besar dan ramai. You never win each other. The only winning is if you try to do win-win situations. Means we try to understand each others. So it means that there can be a win-win situation. There is no way you can go into win-lose situation. Ya, ini susah berlaku. Memang tidak akan berlaku. Sebab kalau kita tengok kan, yang dari segi yang mempunyai kepercayaan agama, agama ni dia dalam dunia daripada 8 billion population, dia about I think close to 4 billions actually those who have believed dari segi kepercayaan single God. So ini yang kena tahu, yang kita kena faham. Okay. Come into this dari segi faith ni kan, ya. Yeah?
So kalau kita lihat kan dari segi faith ni sebenarnya, dari segi kepercayaan ni dia sudah lama sudah sebenarnya actually. Kalau kamu tengok kan dari zaman Paleolitik lagi, ya. Dari zaman Paleolitik kemudian pergi kepada Neolithic, and then we go into sampailah even now dalam era revolusi industri 1, 2, 3, 4, it still stay. So it's remain. Dan kepercayaan tu tetap. Cuma mungkin dari segi nilai dia or value dia more improve. I mean the civilized, the way that the people think, refine things, it become more improve. Although ajaran tu tetap sama, tapi dari segi dia punya, kalau dalam Islam dipanggil ilmu fikah dia pelbagai dari segi kefahaman. So ini yang kita bawa hari ini, kita akan bincangkan sedikit. So sebab tu saya kata kelas kali ini mungkin a little bit more on only from my side to you because it's online. So usually kalau kita buat dalam kelas it's more easy. Sebab apa? Kita boleh bahagikan antara the students. Maksudnya kamu akan bagikan dari segi kumpulan. One may discuss on the Islamic teaching, another one we discuss on the Christianity, another one on Buddhism, and we also talk about another segments that we're going to be discussing is on the kepercayaan atheism. Atheist artinya dia percaya kepada things happen secara semula jadi. Ya, so ini antara yang kita akan bincang. Daripada tiga tersebut, for instance, macam dari segi Islamic teaching, Christianity, satu lagi Hinduism and Buddhism, yeah, and then we go into yang satu lagi yang kita talk about adalah yang tadi itu adalah dari segi yang tidak ada agama, ya. Tidak agama ni pun terbagi kepada dua, satu atheism yang mana dia ni mempunyai knowledge dan ilmu, dan satu lagi they call it pagans yang percaya kepada ilmu kepada tuhan-tuhan yang lain, ya, tuhan-tuhan yang. Okay. We start from the history. So actually historically originally manusia ni dia sebenarnya dari zaman kuno ataupun zaman purba dulu kan, they are try to find something that yang mana di luar daripada pengetahuan atau yang boleh kamu tengok, boleh absorb secara physical. They think that they always think that there must be something. Even today, satu yang kamu kena faham, Pebbles, seorang I think 2019 is just received dia punya anugerah science dalam novel dari segi kosmologi atau ilmu physics, dan dia menyatakan bahawa 95% of in the universe actually human cannot measure with whatever instrument that they have currently. Dan benda-benda ni dipanggil sebagai benda yang black matters atau black energy, something yang tidak boleh di-measure with the human instrument today. While what we know according to him, kan, ini sudah diiktiraf. Kalau sebelum ni tidak pernah diiktiraf, but 2019 this is the first time physics mengiktiraf benda-benda yang dia call it, kalau kita panggil dalam Islam, dia panggil perkara-perkara gaib, which is 95.1%. So it means that the knowledge of human is still very far. Masih jauh lagi untuk kita kembangkan. Kalau kita lihat pula kepada manusia dari zaman dulu, even from zaman kuno dulu, dia selalu berfikir benda yang dia tidak nampak. What dia tidak nampak? Okay, kalau kamu tengok dari zaman Paleolithic, when they fight with the mula-mula kan manusia ni dia fight with the apa yang dia fight? Dia berlawan dengan animals. Itu dia punya competitors. So in term of safety. So dalam 250,000 tahun dulu, inilah antara yang menjadi isu manusia masa tu. So it's not about food, but it's more toward safety. Sebab bilangan dia tidak ramai. Dan bila bilangan dia tidak ramai, dia more toward mengatasi diri dia kan. Macam mana dia boleh melepaskan diri? How they can what they call it, berjaya bersaing dengan animal. Sebab animal jadi pemangsa atau binatang-binatang buas menjadi pemangsa.
So masa tu belum lagi talking about kepercayaan, ya. Tu pertama sekali human. So setelah the human bertambah, populasi dia bertambah, ya, sedikit-sedikit bertambah, dan bila manusia sudah mula menggunakan api, ini kita mau we want to move toward how actually kepercayaan ni wujud, ya. So apabila dia sudah mula boleh mengawal api dan sebagainya, so the fire give the power to the human. Remember, fire give the power to the human. Of course, api ni memang sudah ada, cuma in the beginning manusia belum boleh handle. So apabila dia sudah boleh handle, then masa tu dia sudah boleh nyalakan api. Dan kalau kita tengok di hujung Paleolithic masuk kepada era they call it Neolithic, so manusia sudah boleh handle api. Dan masa tersebut, remember, perkara pertama pasal makan, kan. So makan, it's not really a problem during the beginning, cuma dia lebih kepada safety. Tapi apabila bilangan dia bertambah ramai dalam satu koloni, yang dikatakan dulu ada setengah kerajaan, dia start with dekat Afrika lah. So that is most historical punya people believe that the human dia mula-mula di kawasan Afrika. So sebab tu juga ada kepercayaan bahawa mengatakan bahawa Adam tu diturunkan di Afrika. Tapi ada juga kata di India, ada juga kata di Iran, ada juga kata di Safa dan Marwah. So there is no specific answer in it. There is no mention of hadis yang apa semua yang sahih mengatakan dia turun di mana. Ya, most what we found di mana dia turun ni semua adalah menerusi kitab-kitab lama yang 12th century, 12,000 tahun, 13th century, and they found it daripada kitab-kitab lama lagi. Di sana dia orang cuba ambil dari mana kedudukan dia, and it is being translated until today, ya. So kebanyakan kepercayaan tu, ya. So basically we don't know. Tapi dari segi sains kita tahu bahawa dari segi DNA, kajian DNA ataupun arkeologi menunjukkan bahawa manusia ini dikata yang paling awal adalah di Afrika. Itu from this scientific perspective. Okay, leave it. Bila dia bermula tadi, ingat tadi, kembali kepada dia bersaing dengan animal. Then bila dia dapat handle the fire, apa jadi? Human be able to handle the fire, and then dia boleh bersaing dengan animal. Dan pada masa tersebut jumlah manusia bertambah. Of course, dia akan meningkat, kan? Apabila dia sudah mula meningkat populasi dia, walaupun tidak banyak, tapi satu saja benda yang manusia suka, bila sudah dia bertambah, remember dulu, dia suka berpindah daripada satu tempat ke satu tempat. Dia kata kalau di sini sudah ada something that happen, yang miracle, mungkin banyak orang mati ke apa dan sebagainya. So they tend to move from one place to another place. Bukan saja untuk mencari tempat yang baru, untuk yang subur dan bertani dan sebagainya. Masa itu belum dia suka berpindah. Sebab apa? Sebab satu, supply food. Kedua, most probably because remember the single cells or the bacteria is actually yang paling awal. Kalau mengikut sains, the single cell is the first being created, yang mula keluar, ya. Jadi masa itu kemungkinan sudah ada dari segi penyakit, tapi cuma maybe diorang tidak tahu. Okay, penyakit taun dan sebagainya, we don't know because of the things. So what happened? They move. Satu lagi pertambahan populasi because to conquer thing. Dan bila diorang conquer, dia mesti cari kawasan-kawasan yang ada air. Water is the most important. We talk about. Tapi apabila berlaku, misalnya apabila sampai kepada era civilization, di awal civilization manusia around 3,000 over years ago di Mesir, di Sungai Nil. So what gonna happen? So di sanalah mula dia berkembang. Dalam perkembangan tersebut, kan, so manusia sudah mula berfikir. Jadi dia bilang kalau ada benda-benda yang pelik ni, yang berlaku ni, apa? So dia try to pray ataupun mulalah penyembahan dan sebagainya. So this is start of the belief. Sebab dalam hidup ni, yes, satu adalah kita kena ada belief, kita kena ada kepercayaan, kan. Untuk seorang manusia untuk hidup, dia mesti ada kepercayaan. Jadi pada masa tersebut, itulah lahirnya terlampau banyak
Tuhan. Kenapa? Bila dia tengok banjir, kenapa banjir berlaku? Suddenly gambar besar, there must be a god, another god. Oh, suddenly there is a matahari give this. This also become the god. So jadilah pelbagai ketuhanan, istilah they call it the gods, ketuhanan ataupun dewa ataupun that is things happen, ya. So masa sekarang ini juga kita panggil sebagai kepercayaan tahyul, ya, kepercayaan tahyul, itu kepercayaan kepada benda-benda gaib, atau dipanggil juga sebagai pagans, ya. The pagans yang tidak dia kepercayaan dia kepada benda-benda yang gaib, ya. So itu pergerakan dia, ya, pergerakan. Dan barulah apabila lahirnya, dia kata walaupun sebelum ini sudah ada dari segi, we are talking about this Adams, kan, dari segi Adam sudah ada, lepas tu sampai kepada hari itu saya cerita dengan Noah, tapi it is not expanding among the human. Jadi tidak berkembang dengan begitu baik, ini dari segi keagamaan ni. So, kebanyakan dari segi penerimaan, ya. The only yang berkembang ni hanyalah apabila start daripada, kalau kita lihat, bermula dengan nabi-nabi selanjutnya. We talk about the Christianity, dan paling the Christianity, Judaism, bila ada kitab-kitab Judaism, Christianity, and selanjutnya kepada Islam. Islam sebenarnya banyak orang katakan bahawa dia adalah starting with the Adams, ya. Itu dia punya pergerakan. Dan satu lagi yang paling lama sebenarnya dari segi faith ni, kalau kita lihat, adalah Hinduism. Hinduism dia bermula lebih awal, lebih kurang dalam 2500 before century. So this is the first yang recognized until today, ya. So now about 90% of the Hinduism people live in India lah, because this is where it started, dekat lembah Hindus, ya, di sana dia bermula, ya. So now sebelum kita memahami apa sebenarnya yang kita perlu tahu dari segi Hinduism, what is the value about Hinduism dan sebagainya, kan. So kita ingat Hinduism dia sebenarnya lebih berpaksi kepada benda-benda yang nature, ya, benda-benda yang nature, ya. Dia melihat kepada benda-benda yang nature, and from the people interpretation, then it become the things. Of course, sebelum tu, kalau ikut ada orang, some of the historical say that this is because of starting from the Aryan, which is daripada European, goes through, kalau saya tidak silap, dia turun ke the first country, dia turun dari atas, kan, dia turun kepada Iran, dia goes into lembah Hindus in India. So dari sana dia memulakan satu colonization, ya. So di sana dia permulaan, dan dari sanalah setelah I think around 500 years barulah mula Vedas dikeluarkan. Lama untuk dapat penulisan kitab-kitab Vedas yang dibagikan kepada 4. Ini kalau, tapi asasnya macam tu. So manusia perlukan satu yang kepercayaan yang boleh mengawal, yang boleh menjadikan manusia hidup, dan ada undang-undang dia, ya. Sama juga kalau kamu tengok kepada di Timur Tengah, undang-undang pertama yang di-create adalah dekat Babylon. Semua mungkin kamu tidak tahu bahawa undang-undang yang masih dipakai sampai sekarang adalah Hammurabi, ya. So ini yang paling awal sekali. Itu semasa zaman Babylon, pemerintahan Babylon. Dengan adanya problem, dia kata kalau mata bayar dengan mata, nyawa dibayar nyawa dan sebagainya. I mean you can say code of dia punya code of yang Hammurabi punya pemerintahan. Itu bagi yang orang belajar legal, I think they know better that, ya. Dia punya code of conduct dia, kan, macam mana, ya, untuk Hammurabi punya time. So itu adalah antara undang-undang awal yang tertua sebelum lagi perkembangan dari segi agama-agama ni. So any questions sebelum kita pergi kepada detail kepada agama-agama? Sudah? So far tiada. Very good. Yeah, you okay? You boleh nampak, kan? So okay, we come back into, sebab saya lagi suka kalau saya bicara satu-satu, kan, bermula dengan mana yang terawal, kan.
of course I don't want to talk about from Adams ni semua kan, tapi we talk about yang ada di Malaysia. We have Hinduism, we have Buddhism, right? Itu yang saya akan ceritakan sikit. Ya apa, saya kena tengok sikit sini. Okay, kalau kita lihat tadi, saya akan bincang sedikit pasal Hinduism ni. Dia sebenarnya, sebab apa ada Hinduism ni, dia quite dynamic sebab dia lebih absorb into the current punya macam semasa. Dia akan terus berbincang. So they become dynamic. They always be something that they found is good and then they adopt. And they adopt and they adopt. Ya, itu. Tapi pada masa yang sama, kalau kamu tengok bahawa dia pecah kepada apa dari segi Hinduism, dia break up into the Buddhism. Buddhism is one of the actually originally sebahagian daripada Hinduism. Cuma yang berbeza di segi Hinduism ni, dia tidak they don't really they don't accept dari segi sistem kasta yang ada dalam Hinduism. Satu, kedua dia punya mentera-mentera. So these two things actually yang Hinduism, Buddhism don't accept, because for Buddhism, dari kata nama, dia lebih macam saya cakap hari tu, dia lebih mengutamakan kepada apa dia kata. So as long as you be able to address you punya apa, kita punya apa, desire. So if you be able to address your desire, kita boleh mengatasi desire kita, maka so it mean that you be able to out daripada you punya satu loop atau loophole dalam hidup ini, dalam kita punya soul. Artinya kita boleh keluar dan kita boleh mencapai tahap nirvana. Itu dia kata. Tapi remember, most of the people say almost 99% of the Buddhism people won't be able to achieve the state of nirvana. So sebab tu, apa yang jadi, sebab tu maka kita tengok bahawa dari segi Buddhism, so dia seperti juga Hinduism sebelum dia. So kita ada dia sentiasa meminta pertolongan daripada Tuhan supaya dia dapat kemahuan dia, ya, apa yang dia kehendaki. So sebab tu still macam mana pun dia still memohon dengan Tuhan untuk mendapatkan apa yang dia perlukan. Sebab they still believe, the Buddhism still believe on the gods which actually bagi rezeki, tapi kita kena berusaha, ya. So this is yang kamu kena understand. So sebab tu manusia ni kan, dia kata tidak pernah mencapai kepuasan. So kalau you boleh menghapuskan tu rasa atau menghapuskan fire, api kemahuan tu, then okay, you will be go out. So Hinduism dia terbahagi kepada, macam saya kata tadi, dia ada banyak sect dia lagi, ya. Ini dia punya. Tapi secara asasnya kalau kamu tengok Buddhism ke ataupun Hinduism ke, finally they try to make something yang untuk peraturan kepada manusia, betul kan? Di sana moral dia kan. Okay, if you look at dari segi Christianity, dari segi Christianity kan, their Christianity, what is their belief? So Christianity, ya, nanti dari segi Hinduism, dari segi Hinduism pula, yang dia punya belief, remember, dia masih juga talk about the image of God. Remember, manusia ni asal adalah, ini dia punya segi belief. Manusia ni lahir daripada Tuhan dan this because of the image of God. They still talk about Trinity. So apa dalam Trinity dalam Hinduism yang kita sudah belajar sebelum dia adalah dari segi Trinity, maksudnya dia ada what do you talk about? Siapa yang tahu sini? Kelas. We talk about there are three gods in it. So yang saya sudah ceritakan sebelumnya, we talk about apa dia? Brahma, Shiva and another one is, siapa tahu? Brahma, Shiva and Vishnu, ya. So ini sudah kita cerita. Ya, still kepada Trinity. Kalau kita tengok Christian pula. So Christian, dia the driving force dia adalah love. Ya. Ya, love. Tapi dia talk about
Trinity. Of course, there are some bahagian yang Christianity. The Christianity dia ada satu Old Testament, they call it, and New Testaments, right? So the Injil atau Gospel dengan sebelumnya adalah New Testament, satu Injil, satu kitab. Dia tu. So I have a writings, so I'll check it later. Jadi tapi yang paling asas dia adalah dia ada Old Testament and New Testament. So tapi dalam Kristian ni dia ada pelbagai. Dia dibahagikan kepada sebenarnya lebih kepada dua. Satu lebih kepada yang ini satu dari segi Christianity, kalau kamu tengok kan, adalah apa dia? Protestan dan satu lagi Katolik. So Protestan ni dia akan terpecah lagi kepada pelbagai. So dia protes. Ini nanti kamu akan belajar dari segi sejarah. So I'm not going to touch that more. That's not my specialty. Tapi saya mau tengok kan dia punya value dia. Value dia still toward the love. Sebab tu lahir kepada, we talk about Mother Teresa, kan? One of the very famous kan. Ini yang kita sebenarnya kita akan bincangkan kemudian. Saya mahukan kamu bincang. So what is the good value? What is the good value out of these three main dari segi agama-agama ni? Sebab for us we want to look at something that which we can share a good benefit, a good things among dari segi agama-agama ni, ya. So we don't look at something that differences. Of course there are some differences among the religions, but semua pun mengajar untuk kebaikan. So ini adalah antara perkara-perkara yang perlu. Okay. Kalau kita tengok macam saya katakan di Islamic teaching. Islamic teaching, kalau Christianity dia lahir 500 lebih kurang 500 tahun selepas Hinduism, which is around lebih kurang dalam 2000 tahun yang lalu, ya. Kemudian Islam lebih kurang dalam 1500 tahun yang lalu. So dia every around 500 years they come with the new religions, kan, yang diperkenalkan. Although sebenarnya bukan religion macam sebenarnya kesinambungan. But there are every dia akan lahirlah dia punya profit, kan, ada banyak profit yang you understand later, kan. Okay, ada apa-apa persoalan, student? Tiada? Tiada, Prof. Tiada. So, any question? Ada yang kamu mau tahu? Tiada? Kalau tiada, okay, kita tengok, kan. Sini. Tiada apa? Okay, everything is good. Susah sikit pasal kita tidak boleh bincang. I think it's good benda-benda ni, kan. So we discuss each other. So then we can make it more better. Understanding, kan. Sebab setiap side dia ada dia punya sendiri.